Le jardin des trois fleurs présente Sur le chemin des habitudes. Ah non, pas cette fois. Une fleur les a vus il y a fort longtemps, avant le firmament, quand ils ne sont que des enfants. Et pourtant, joli soleil, jolie lune, qui toujours se querelle et s'amuse, et pourtant, le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. La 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 la. La lune est là, la lune est là, la lune est là, mais le soleil ne la voit pas. Pour la trouver, il faut la nuit. Il faut la nuit, la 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 la. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Une fleur munie d'une lunette astronomique découvre l'horizon. De nuit, il s'en passe des aventures dans l'infiniment petit. Et oui, cette fleur est si petite et sur une planète si lointaine qu'elle observe ce que sa taille et sa position lui permettent de voir, comme tout à chacun. Bien, ici elle ne peut qu'observer le néant. L'ombre n'existe même pas encore. Le temps non plus d'ailleurs. Toujours rivée sur l'immensité, elle s'autorise à rêver. Et à quoi, me direz-vous, si autour de vous rien n'existe encore? Eh bien, dans sa lunette, elle imagine un grain de poussière qui, en passant, pourrait lui ressembler un peu. Alors d'accord, il sera jaune comme elle. Un tout petit point de poussière qui flotte devant sa lunette. Une pépite minuscule qui se met à briller de tout son jaune, une minuscule pépite qui, plongée dans le néant, flottant infiniment sur le vide, de la matière que nous ne voyons pas, donc flottant sur ce vide, très vite, cette minuscule pépite va s'ennuyer, se perdre, ou se noyer dans cette immensité de l'infini. C'est pourquoi, très vite, une deuxième pépite fait son apparition dans l'imagination de notre fleur. À deux, les histoires prennent souvent tout leur sens. Cette deuxième pépite est toute blanche, car elle est éblouie par la première, que nous allons appeler A et B. B, bercée par les remous imaginaires de A, se balance délicatement, légère et paisible à la chaleur de A. Amoureux de ce mouvement, se fige, la tête dans les étoiles. Fleur pose sa lunette. Par toutes les lunes, on dirait que A gonfle d'orgueil d'avoir donné tant de plaisir à cette petite poussière blanche. Il gonfle à vue d'œil. Dans son agrandissement, il s'échauffe et bouillonne. Il reste là, fier et imbu de lui-même. Mais dès que B a tourné le dos, il la fixe du regard, la suit dans tous ses mouvements. B continue de bouger, en déambulant dans cette matière invisible. Elle veut imiter A, en prenant plus de place. Après tout, elle n'en manque pas. Mais B se vexe et gonfle un peu plus. Ce petit manège continue encore et encore. B se met à danser autour de la fleur. A danser une ronde en 24 temps. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. La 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 la.
La lune est là, la lune est là, la lune est là, mais le soleil ne la voit pas. Pour la trouver, il faut la nuit. Il faut la nuit, la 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 la. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Voilà le début de la mesure. 24 pas, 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 pas. 24 pas, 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 pas. Et la revoilà, face à face avec A. Les yeux dans les yeux. Il en rougit encore parfois. Et B ne dissimule pas sa joie dans sa robe arrondie, ses cheveux blonds et ses tours de cache-cache. 24 pas. A, arrogant, l'observe, mais ne bouge pas le petit doigt. B, bien pensante, laisse son cœur chavirer. Viendra-t-il la rassurer? De sa chaleur saura-t-il se réguler? Un thermostat ne serait pas de trop, parce qu'elle a l'air déterminée à tourner. Tourner, tourner, comme une ballerine. Ah bon? Pourquoi pas?